Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ, yơh lĕ kơ bruă tơlơi truh kơ kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀuôn sang kơ ta pô. Anŭn mơi blung hlâo ayŏng adơi ah, blung hlâo kơmơi bơni abih bang ih sem lăng video tui ayŏng adơi kơmơi ruă ruai anai. Sĭt nik kơmơi ruă ruai anai ñu hmâo mơnuih sem lăng laih. Hmâo mơnuih ka ƀu sem lăng ôh, kâo khăp pap ih, ih anăm lu rơbit ôh kơ tơlơi sem lăng. Tơlơi kơmơi kơ ruă ruai, yua dah kơmơi ruă ruai anai lĕ hmâo lui hmâo hơdră. Kơ abih bang kơ bruă tơlơi ta čang rơmang. Tơdah ta hmâo sem lăng ôh tơlơi pơhmĭn, ƀu hmâo pha ra ôh, ta dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua dah mơi anai lĕ jing pơala pơhiăp thưr ƀơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta kiăng thâo. Tơlơi tơnap, tơlơi truh, tơlơi rŭng, tơlơi rơmă lŏn ala, tơlơi rơkơpi kơpet, tơlơi lŏm ta, kơmơi dưm dah tơ abih bang. Yua mơsĕ tơ anŭn yơh Yuan ñu hil pơmă yơh kơmơi, samơ̆ ñu ƀu thâo nơ̆ng hiăk ôh. Ñu či mă tơlơi soh mơi, sir tŭ mơi mơ̆ng Thái anai ƀu găl tơlơi phiăn. Ñu sir djai kơmơi, ñu ka ƀu hmâo tơlơi dưi. Tơm lĕ kiăng dưm prăk mơ̆ng tỉ kiăng rơmă kơmơi, yua hơget tơlơi ñu pơhiăp anŭn yơh. Ñu kiăng ngă ñu hmâo, ñu hmâo yơh prăk. Samơ̆ ñu ƀu dưi blơi tơlơi phiăn arăng ôh. Yua anŭn hơnai mơi abih bang bruă mơi dưi ngă, mơi pơtă pơtăn brơi ayŏng adơi ƀuôn sang kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀu djơ̆ ñu huĭ ta kơtang, ƀu djơ̆ ñu huĭ ta rơgơi. Ơ met wa. Ñu huĭ kơ ta thâo krăn lŏn ala ta pô. Ñu huĭ kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, anŭn ñu huĭ. Khă dah ih mlŭk tơ mơ̆, tŏ tơ mơ̆, samơ̆ ta ƀu wơr bĭt ôh lŏn ala ta. Tơlơi anŭn ñu huĭ. Ih ƀuh ră anai ƀing rơgơi kơnâo kơnăk ƀă đa lớp 12, đa đại học, đa tiến sĩ đa. Đa anai ih drao rơgơi biă mă yơh. Samơ̆ ñu ƀă ñu ƀu thâo hluh dah kơ lŏn čar ñu pô. Ñu kăn thâo krăn kơ ñu pô lĕ ñu jing. Tơlơi anŭn arăng ƀu huĭ. Arăng tuh nao prăk 1 tỉ 2 tỉ ñu djai yơh. Pơ tơ kơmơi anai mơnuih ƀun ƀin, mơnuih kơnăp tap. Mơnuih mlŭk mgu. Mlŭk mgu, hrăm ar ƀu thâo, čih čơ ô ka ƀu wil. Anŭn yơh mơi thâo krăn lŏn ala ñu huĭ biă mă. Anŭn tơlơi pơhiăp tui ayŏng adơi kơmơi anai lĕ kiăng pơtă pơtăn brơi ayŏng adơi met wa, khua mơdôn plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu hmâo pơdah tơlơi yơh lĕ kơ Yuan anai lĕ. Yua hơget ayŏng adơi ta hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng prăp met ur krao. Yua dah Yuan ka ƀu lĕ kơ lĕ ôh kơ tơlơi người dân bản địa. Laih dơ̆ng Yuan ka ƀu thâo lĕ ôh hlơi ñu či jăp ta. Mơ̆ng anŭn lĕ hră mơar Prăng, čar Rôm, djăp čar. Ơi khua ta dưm laih hlâo adih. Hơnai ƀing dŏ bằng chứng ñu hơnai hlơi. Bằng chứng pơphun akha tơm dah hlơi. Tui rơnŭk ñu đưm lĕ ih thâo lĕ ƀing thun tha anai lĕ. Ƀing mă tŭt, dŏ thun tha, dŏ năm tơlơi hră mơar ih thâo ih anŭn. Jing ană Việt Nam thâo lĕ ñu mơit hră Việt Nam thâo mơit anŭn tôm klôm laih. Lĕ anăp anai dơ̆ng nao pơrŭng anăp anai lŏn nao pơdah kơ bruă tơlơi soh sat Yuan lĕ. Ñu mrô sa ñu nao lĕ kiăng pia đuaĭ Y Quynh Bdap mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Yua dah Yuan hmâo ngă sơdông kơ laih. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ čar ƀu djơ̆ riêng čô Y Quynh Bdap ôh, wơ̆t kơ ană ƀuôn sang ta dŏ. Yua lŏn čar Thái anai lĕ arăng ƀu brơi ôh ta dŏ. Yua dah lŏn čar Thái anai lĕ ƀu hmâo ký hiệp ước 151 ôh, kơ tơlơi phiăn. Ñu yua người tị nạn. Yua anŭn arăng kiăng pia đuaĭ yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang ta mơ̆ng anai. Samơ̆ arăng pia đuaĭ hiư̆m pă, đơ dah Cộng hòa hăng Dân chủ. Dân chủ hă ƀôdah Cộng hòa đĭ lĕ, ƀơi anŭn Yuan ñu rŭng răng. Ih, kiăng tơlơi pơmĭn ƀing kơ đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng lợi dụng kơ đảng Cộng Dân chủ anai yơh, tơlơi dưi kơ ñu. Ñu plư ñu kéo dài thời gian. Pơ tơdah đảng Cộng hòa đĭ tăm hiư̆m pă, ñu rŭng yơh. Yua dah đảng Cộng hòa găt ñu nao bằng luật. Tơlơi hlơr ñu. Tui ih hmư̆ Tổng thống Donald Trump ñu hmâo lĕ, ñu lĕ tơdah kâo đĭ kơdih tăm lĕ hiư̆m pă. Blung hlâo bruă kơ kâo ngă. Kâo ngă lĕ kâo či pia đuaĭ abih bang mơnuih ƀing ƀu hmâo hră mơar ôh, dŏ mơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô. Kơ lĕ lŏn čar ñu dih. Laih dơ̆ng čar ƀing hmâo tơlơi rŭng. Čar anŭn kơ či nao kra. Pô ƀai kơ lĕ pô anŭn yơh. Tơlơi anŭn Yuan ñu rŭng. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tơ ayŏng adơi ƀuôn sang blan tơpăn anai, tơ mơ̆ng tơpul mă bruă, kah tơpul mă bruă ñu yua lŏm kơ krih. Jing lŏm kơ krih anŭn lĕ, jing mơ̆ng tơpul akŏ ñu lĕ, hmâo Y Duen, hmâo Y Mut, hmâo lu tơpul ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Mơi ƀu thâo mrăk anăn ôh, samơ̆ mơi thâo anăn rup tơ ñu, mơi ƀuh rup tơ ñu, mơi hŏk mơak mơ̆n. Ñu prăp met nao ur kơ anăp anai lĕ, kiăng pơtlaih ană čư̆ čan ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Laih dơ̆ng kiăng djru kơ ană plơi pla ta kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi gêh găl. Anŭn tơlơi anai hlâo kơ mơi kiăng pơtă pơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi ih sa ai, sa pran, sa wa, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Yua kơ bruă mơi dŏ anih anai kơ mơi ƀuh. Ƀing ih dŏ ƀă kơnuk kơna Yuan, kơnơ̆ng ih ƀuh Yuan ngă sat đôč yơh. Ƀing ih dŏ hăng pă anih Mă bruă công ty, kơnơ̆ng kơ thâo bruă công ty đôč. Samơ̆ kơ tui ayŏng adơi kơmơi anai, ƀu hmâo pơtih rai mông ôh. Mđung, mdah đĭ kơ tơlơi hing. Ayŏng adơi hmâo pơtă pơtăn bruă brơi kơmơi anai. Anŭn tui kâo kiăng tơña ih ƀiă đơi. Tui ih ƀuh lĕ anai kơ bruă phương hướng, Yuan pơhiăp Yuan lĕ phương, tơlơi lĕ Jrai tơlơi hriă pơanăp anai. Anai đĭ pơyar tui, ƀôdah hiư̆m pă tơlơi ih ƀuh ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơanăp. Kơ tơlơi arăng pơdah bruă tơlơi anai lĕ, mơ̆ng anai pơanăp tui ih ƀuh. Bơni Ơi Adai Khua Yang lĕ anŭn bơni abih bang met wa kơ mơduôn. Lĕ anŭn mơi ta mơ̆ hơ̆k mơak abih bang ta, yua kơ mơ̆ pơanăp lĕ ayŏng adơi met wa ta, ñu hmâo tơlơi gum gôp, tơlơi gum djru, tơlơi nao kwưh rơkâo. Tơlơi nao Yuan lĕ biểu tình, Yuan ta lĕ tơlơi nao kwưh rơkâo. Ƀơi anŭn kâo prŏng dih. Tơlơi kwưh rơkâo anŭn lĕ, ƀu djơ̆ lĕ čang kơ tlaih mă sa čô hăng dua čô ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ tlaih abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Tlaih anŭn. Čang kơ anŭn rơnŭk Yang Yêsu lĕ ñu lĕ ñu pơsuaih anŭn pô tơ anŭn brơi ôn đuaĭ anŭn BLC dih. Pô drơi. Lĕ anŭn čang pô suaih anŭn ñu lĕ. Ơ Khua Yang pă ih nao kơ đuaĭ tui ih ñu lĕ ih wĭt pơ sang. Ñu lĕ. Anai ăn sem ayŏng adơi ƀôn sang. Yang sat dŏ mŭt ƀơi plơi pla lŏn ala ta, lŏn ala tơpơngư. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta ruă ai. Anŭn abih bang met wa khŏm duôn ta dŏ ƀơi čar ta jơngiao ñu hmâo pran jua sa ai rơbit. Ñu nao kơ ƀuh rơkâo, brơi arăng suaih, brơi Yuan pĕ đuaĭ yơh pô lŏn, pô lŏn ala ta. Lŏn ala ta, anŭn anai pô pĕ, pô nik nak čang kơ hmâo tơlơi lơnge, tơlơi ƀôn sang hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi anai lĕ abih bang rŏng lŏn ala arăng ƀuh soh yơh tơlơi găl, tơlơi djơ̆, tơlơi ƀu djơ̆. Djơ̆ leh. Yuan ñu ăt thâo mơ̆ tơm, kơ ñu kŏ tĭng ñu lơ ñu ngă leh. Ñu lĕ lơ ñu čŏng ñu nao čŏng, ñu čang mă tơm kơ nao hưp ham. Hră pơhiăp Ơi Adai. Hră pơhiăp Ơi Adai ñu leh anai. Anŭn hră anŭn arăng đŏk 10 mơta tơlơi juăt ñu lĕ ih đăm mơ̆ yang păn mơnăp đăm ngă rup trah kơkuh rup anŭn ih đăm hưp ham tơm kơ nao arăng ăl mơ̆ sĕ. Anăk tơm dra arăng. Hlơi hưp ham tơm, anăk tơm dra arăng. Hlơi hưp ham tơm kơ nao lŏn ala arăng. Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao mă tơm kơ nao ih, mơ̆ sĕ ih, anăk tơm dra ih sĭ abih. Anăk mơnuih, anăk Đêga, anăk tơm dra ta. Ƀing met wa khŏm duôn thâo kơđi tơlơi thâo bruă. Ñu ƀĕ abih, krư̆ ƀĕ abih. Anŭn mơ̆ng anŭn, anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ anai anŭn. Ñu huĭ lĕ sa, ñu rŭ, arăng rŭ ih nua. Dua, ñu dŏ pơ anŭn ñu hại lŏn ala arăng. Lĕ anŭn pơrai tơlơi hơdip mơda anŭn, anŭn lŏn ala arăng anŭn, ƀu ƀĕ tơlơi bia. Ñu lĕ djai, Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ djai. Pô anai pô dih lĕ djai. Pô anăk kơčô ñu. Arăng djă rơngiao mơtam ñu. Mơ̆ng anai ñu čơpơh pơlăm hĭ, čơpơh gơm hĭ. Anai mơ̆ng anai ta ƀuh anai tăm thơ rơngiao tơ ayŏng adơi ta anai, ñu ƀuh anai ñu čang tơlơi. Ñu anai yơh dŏ thâo ƀing anai yơh pô brui. Anai ñu čang lĕ pơ̆i lĕ anai pơ̆i anŭn čang hại ta, čang lĕ ta. Ñu lĕ ta tuyên truyền lĕ ta anŭn xuyên tạc anŭn. Ta xuyên tạc hơđŏh Yuan ñu tê. Eo Yuan ñu tê. Ta lĕ kơ Yuan ñu lĕ mă lŏn ala ta. Tơlơi anŭn tăm thơ đĭ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dua tlâo dơ̆ng anŭn, anŭn ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta. Dêh ñu lĕ tơmơ̆ dŏ kơ anŭn. Ta lĕ ta, djơ̆ ta ƀu hmâo lĕ. Pô anai dŏ pô abih lĕ ƀơi lŏn ala ta. Ƀu djơ̆ ƀơi lŏn ala Thái kơ anai anai ngă lĕ. Arăng hrơi trŭn ƀơi lŏn ala Thái anai, arăng hmâo tơlơi min. Hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta yơh lŏn ala Thái ñu. Djơ̆ ñu mơdrŏng yơh. Mơdrŏng lĕ gơi mơtam ƀôn sang ñu thâo hluh thâo min anai hrơi yơh, khăp pap anai hrơi yơh. Tơlơi mơni mơyơr ñu mơai, mơak mơñai mơ̆n. Tơ hrơi prai anŭn. Ƀu djơ̆ lơ anŭn, lơ năm ih, lơ rơma, ƀu djơ̆. Yuan hrơi anai, pơdjai lăng ñu, pơdjai pơkơsang. Arăng ƀuh lĕ mơ̆ng lŏn tơpơngư ta dih. Arăng ƀuh lĕ mơ̆ng čar ñu dih, ƀơ̆ng đưm đă lâo dŏp kơdăm arăng. Lu anai anŭn, Yuan tơlơi hơdip Yuan, arăng ƀuh abih laih. Tơlơi anai yơh ñu ƀuh, ñu ngă anai pơm sor hĭ, pơwar hĭ, čang kơ lĕ abih bang ayŏng adơi ta lĕ đa. Čang kơ wơr hĭ, dră ñu ngă anŭn. Ƀu thâo wơr ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh met wa kơ mơduôn tơlơi ñu anai, tơmŭn rai mơkai brŭ. Kơđi čar hĭ thâo brŭ, thâo rai lĕ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn pô anai ñu ngă mơdjai hĭ, lui ñu min arăng wơr laih ñu min. Ơi Adai ƀu wơr ôh. Quốc tế ƀu thâo wơr ôh. Ơi Adai ƀu thâo lui ôh. Ơi Adai hmâo mơta ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ayŏng adơi mơ̆ kơ ƀuh rơkâo anai, kơ ƀuh rơkâo anai. Ñu lĕ kơ mơi ƀu thâo hră ôh, ñu lĕ ñu ƀu teh tring kơ ñu lĕ. Ñu anai ñu lĕ, kơ thằng anŭn không biết chữ mà ngày nào cũng lên truyền hình ñu lĕ. Tơlơi kâo ƀu thâo hră, tơlơi mă krư̆ kơ anŭn. Yŏng kâo lĕ. Lĕ kâo ƀu thâo hră dih mă rŭ mơdơ̆ng kâo. Tơlơi ƀu mă rŭ mơdơ̆ng ƀôn sang kâo ƀuh mơ̆. Ñu ƀu krư̆ gơ̆n ñu arăng ƀuh laih. Anŭn kâo, anŭn ta lĕ. Lĕ anŭn, tơlơi ƀing thâo hră anŭn, ñu ƀu thâo lĕ lĕ anŭn. Ƀu đĕ kâo ƀu thâo hră anai kâo thâo lĕ lĕ. Yua kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh anai lĕ lĕ. Lĕ anai čang kơ arăng kra mơ̆ kơ ngă, ngă kăn ƀu dưi lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi lĕ anai yơh tơlơi sa čô mơnuih lĕ ƀu ê, ƀôdah lĕ mơ̆ tơlơi ruă tơnap. Kơ ƀuh lĕ kâo, čang kơ arăng djru, čang kơ arăng kring, ƀiă anăm sang jrao. Anai mơi ăt mơsĕ mơ̆. Mơi tơnap arăng mă lŏn ala mơi arăng pơdjai mơi đuaĭ pơ čar ala arăng pơk sang arăng. Mơi lĕ kâo, mơi kơ ƀuh, čang kơ arăng kiăng, čang kơ arăng djru, čang kơ arăng phat pơkơđi. Čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Lŏn ala ta tai dŏ, pơk sang ta tai čang. Anăk aneh ta tai wai. Anŭn kơ djơ̆. Anai ñu mơ̆ng ƀôn ataih, mơ̆ng čar mơkŏn. Nao ƀơi lŏn hma ih djuh ta anai yơh. Hlơi sa, kơ xâm lược xâm lăng anŭn. Yua anai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Nao pơrai amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang ta, met wa khŏm duôn ta. Ƀuh yơh, dŏp dram gơnam lơmô seh, hlŏm nong ta, meh ta čoh kem ta lĕ. Ƀuh yơh, anŭn ƀu rai ƀơi ƀing. Anai tui ayŏng adơi kơ mơi pơthâo rơngiao yơh. Ñu lĕ lŏn dih lŏn anai tŏ mơ̆. Lĕ ai ñu ñu lĕ, mơi bruă mơi mơdah yơh yua kơ ñu ngă kơ ta. Ai yơh mơ̆. Arăng krư̆ ta, arăng mă ta. Arăng krư̆ ƀing ayŏng adơi ta dŏ kơdŭm čô, čô thâo ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơ̆ ƀăn čơng, mơi mơ̆ hră. Lĕ anăn, anăn pô, anăn pô, anăn pô, arăng mă, arăng mă truh ƀơi quốc tế, ƀơi UN ƀing lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơ̆ djŏp. Ñu lĕ kơ mơi, mơi soh. Čăm arăng mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơ̆ huĭ ôh. Samơ̆ ta mơ̆ djŏp hơget ta ƀuh ta đuaĭ čih dŭm ta, ta hiăp ta mơ̆ hmâo rup hmâo anăn. Ơ lah. Ƀu ƀing ñu lĕ ngă hmâo rup tih hmâo rup. Ơ lah. Dŏng hiăp mă pơrơngiao đôč. Djŏp đôč či rup ñu hmâo rup ră ƀing ñu. Ơ ƀuh ñu ƀing luật anai kơ ta ñu lĕ. Tuyên truyền, xuyên tạc. Bóp méo ñu lĕ. Ơ ƀuh, djŏp mơ̆ ƀuh ƀô̆ mơta ñu hă. Ơ ƀuh ñu djŏp, ơ ƀing ƀô̆ mơta ñu. Lĕ mơnuih tơpă ƀu lĕ ngă ñu anŭn lĕ. Mơdah wai pô wai jah ta anai. Ơ lah. Anŭn ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ơ ƀuh yơh. Ơ ƀuh ñu teo hreh lơi. Ƀu đăk met wa khŏm duôn ta mơ̆ng lŏn Việt Nam ti teo hreh Jrai ta mơ̆ hreh. Ơ ƀuh ñu teo hreh lăm. Ơ lăm lŏn ala lăm ñu mă abih lĕ, lăm tơ lăm kơ ñu čăm abih mơta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Jing asâo Yuan lĕ. Arăng pơtôč anŭn tŭ kơ, anŭn asâo kơ teo, mơta asâo. Đŏng đŏng tơm pai đuaĭ, tơ mơ̆ kơ pai anŭn. Đuaĭ ah, čăm asâo kơ yơh. Ơ ƀuh yơh, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu yơh mă, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơr. Mơi čang lu dơ̆ng mơ̆n thơr. Samơ̆ anai mơ̆ng kơ mơi ƀĕ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ing, ih ƀuh laih dŏ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun mă mơ̆ 12 mơnit. Yua dah kơ mông anai, ƀiă mông lĕ, hăng tơlơi yet lĕ. Mrô sa mơi pơkơjăp tơ ih abih bang bruă ih sem lăng yơh kơ bruă truh pơ anăp. Laih ană ƀôn sang ta kơ hmâo hơ̆k mơak. Rơngot hning yơh kơ ƀing tŭ ngă asâo Yuan anai. Bơni ƀôn sang khăp ing mơ̆ mơnit mông đŭng.